vậy để khi mình click cái bị chân quan đập mũi rồi Ford ban chui chỉ vật bọc nhầm ở ban đào thằng này anh chàng tí mà đào sập ngay nhưng nơi ta còn trở Ford hay ở đài minh chủng được ai được không ca sập lại chân ấy chớ này ở lục bạc đôi này tôi thấy bà ở đây là cứ thao nhưng thời tình là rút vốn làm mấy thôi đừng nào không ca và có cái ca nghĩ cái đây từ lời chân hai chân cái đấy cứ Ford ba xong group tiếp rip xuống từ đó phải mình đặt tại chân Ford thành o cho bạn hạ số bạn đấy cứ chi bật thêm cục công hệ lụa và chăm bà cầm hôn Ford sai khá thua sầm cài ថ្ងៃនេះប្រិមិត្តរៀងផ្លែអារម្មណ៍តិចខ្ញុំបាទនឹងនាំអារម្មណ៍ប្រិមិត្តទៅទឹកជន់ទៅជួបជាមួយនឹងបងប្រុសម្នាក់ដែលគាត់គឺជាអតីតជនហ្វតប្រាំពីរឆ្នាំមកហើយគ្រប់គ្រងប្រើប្រាស់រថយន្តហ្វតតាំងពីឆ្នាំ2016ឥឡូវនេះគាត់ប្រើប្រាស់រថយន្តថ្មី2021ហ្វតរេនជើបាល់ត្រាក់ស្នេតពេលដែលគាត់មកដូរប្រេងរថយន្តហ្នឹងខ្ញុំបាទនឹងទៅសាកសួរគាត់សុំគាត់ចែករំលែកបទពិសោធន៍បាទយោបល់នានាក៏ដូចជាចែករំល
ជម្រាបសួរបងបញ្ញាអូយការជួបគ្នាយូរបាទអរគុណបងបញ្ញានៅតែសង្ហាទៅដែរអូខេអរគុណច្រើនអូយអត់បានត្រៀមទុកមុនសោះអត់បានត្រៀមអរគុណឯងបងបញ្ញាណាបាទឥឡូវតោះឥឡូវយើងចូលទៅក្នុងចេញសាទឹកអីសិនបងបាទអូខេអរគុណតាបាទបាទអូខេជើងដំបងបងអរគុណបងមែនតែនថ្ងៃនេះមានកិត្តិយសបានជួបបងបាទរាប់អានគ្នាយូរហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនណាបងបាទបាទអញ្ចឹងបងបញ្ញាគេថាតាំងពីឆ្នាំ2016មកខ្ញុំស្គាល់រាប់អានបងពេលឆ្នាំហើយក្នុងឆ្នាំ2016ទៀតសោតមានរជនជាច្រើនម៉ាក់មែនទេបងនៅក្នុងទីផ្សារអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដឹងចំណាប់អារម្មណ៍បងមានកត្តាអីដែលជំរុញថាកាលហ្នឹងឲ្យបងសាកល្បងប្រើនៅរយន Ford ហើយសាកល្បងប្រើហើយបន្តប្រើប្រាស់មកដល់បច្ចុប្បន្ន2023នេះទៀតណាបងបងអាចមានមតិយោបល់អីជូនបងប្អូនយើងបាទអរគុណច្រើនដែលបានផ្ដល់កិត្តិយសឲ្យខ្ញុំហើយធ្វើបទពិសោធន៍ថ្ងៃនេះបាទកាលពី2016បាទខ្ញុំបានធ្វើដំណើរទៅតាមខេត្តដើម្បីធ្វើការរកស៊ីជាមួយនឹងបងបងដែលគាត់ជាអ្នករកអានគ្នាបាទបងតែនៅមណ្ឌលគិរីបាទហើយនៅពេលនោះខ្ញុំបានជួបឧបសគ្គជាច្រើនចំពោះស្ថានភាពផ្លូវដែលយើងធ្វើដំណើរផ្លូវពិសេសបាទជាពិសេសគឺផ្លូវនៅក្នុងតំបន់មណ្ឌលគិរីតែម្ដងព្រោះវាមិនទាន់មានការអភិវឌ្ឍច្រើនបាទហើយក៏ជាឱកាសដែលខ្ញុំបានស្គាល់ពីអត្ថប្រយោជន៍របស់រយន្ត Ford ដូចគ្នាបាទបងបងក៏បានឲ្យខ្ញុំសាកល្បងដើម្បីយកឡានរបស់គាត់ទៅប្រើប្រាស់ក្នុងស្ថានភាពផ្លូវជាច្រើនដូចជាឡើងភ្នំចុះជម្រាលភ្នំវាមានផ្លូវដែលមានជ្រោះហើយនឹងគ្រោះថ្នាក់ជាច្រើនបាទចុះជ្រោះក្តីក៏មានដែរពេលខ្លះហើយវាអត់មានអីដែរជាលំបាកតតែសោះធ្វើយើងវានឹកស្មានដល់ថាប្រកែហើយអញ្ចឹងខ្ញុំក៏បានសម្រេចចិត្តទៅក្រុមហ៊ុន13មឺននៅជើងហើយក៏បានស្គាល់ដេតតាំងពីពេលនោះមកគឺមានកត្តាអីផ្សេងទៀតបងក្រៅពីការណែនាំពីបងបងអ្នកគាត់ណែនាំឲ្យប្រើ Ford ហ្នឹងបាទអូខេតាមពិតទៅចំណុចសំខាន់ដែលចំពោះខ្ញុំផ្ទាល់ធ្វើឲ្យខ្ញុំប្រើប្រាស់រថយន្ត Ford រហូតដល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺកាលពីឆ្នាំ2016ហ្នឹងដូចគ្នាកាលហ្នឹងខ្ញុំបានជួបឧបទ្ទវហេតុមួយដែលយើងមិនបាននឹកស្មានដល់ហើយវាបាននិយាយឲ្យច្បាស់ទៅគ្រោះថ្នាក់គឺធ្ងន់ឡានស្ទើរតែខ្ទេចទាំងស្រុងប៉ុន្តែខ្ញុំត្រូវបានសង្គ្រោះអត់មានប៉ះពាល់ដល់ខ្លួនខ្ញុំទេអត់ការនោះសភាពឡានយ៉ាងម៉េចដែរបងហើយជួយបងក្នុងកម្រិតប៉ុណ្ណាឡានតាមបបិសោតបុកល្មមល្មមបើសិនជាវាខូចដល់ម៉ាស៊ីនប៉ុណ្ណឹងហើយសំតាហៀប្រេងហៀសាំងអីចេញមកអាចនឹងឆ្លងអគ្គិសនីឆេះផ្ទុះបាទអញ្ចឹងហើយយើងគួរតែប្រញាប់ចេញប៉ុន្តែឡាន Ford គឺមានប្រព័ន្ធកាត់ផ្ដាច់ទាំងអស់នៅពេលយើងមានគ្រោះថ្នាក់បែបដែរអត់មានឆាបឆេះអត់មានអីទេសំបីតែនិយាយទៅទូឡាម frame អីទាំងអស់គឺរឹងមាំពងទូទាំងអស់បែកកញ្ចក់ទេបាទតែគាត់ថាបុកហ្នឹងគឺធ្ងន់ណាស់បាទបើតាមស្ថានដែលយើងលបឿនហើយនឹងបើកកិច្ចអញ្ចឹងសំតាខ្ទេចឡានម៉ត់ហើយក្រឡាប់ទៀតតែអត់អីសោះបាទបាទហើយយើងនេះវាបាក់តែច្រមុះតិចទៅហើយចប់ពីហ្នឹងមកក៏ខ្ញុំបានឃើញច្បាស់ថាប្រព័ន្ធសុវត្ថិភាពរបស់ក្រុមហ៊ុន Ford នៅពេលដែលគេផលិតរថយន្តគឺគេបានតេសមើលហើយនឹងរំពឹងថាអ្វីដែលអាចនឹងកើតឡើងចំពោះអ្នកបើកបរគឺរាល់អស់ហើយយើងខ្លួនឯងនឹងក៏អត់ដឹងថាវាមានច្រើនប្រភេទប៉ុណ្ណាដែរបាទអញ្ចឹងទេមកដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃខ្ញុំនៅតែគាំទ្រ Ford ហើយអត់ដែលមានជំរឿអីនៅក្នុងការសម្រេចចិត្តអីច្រើនទេអត់លំបាកដូចអ្នកដទៃបាទឲ្យតែនឹកឃើញថាអូខ្ញុំត្រូវទិញរថយន្តដើម្បីធ្វើដំណើរក្នុងការប្រកបកិច្ចការងារក្តីទៅផ្លូវឆ្ងាយចិត្តក្តីគឺ Ford ព្រោះវាងាយស្រួលវាមានប្រព័ន្ធប្រើប្រាស់ច្រើនយ៉ាងជួយគ្រប់យ៉ាងនេះគឺជាបទពិសោធន៍ផ្ទាល់របស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏ចង់ចែករំលែកដែរ
chẳng ai ban phố mà tăng gặp bật đỡ sống phía mẹ chẳng phải là phía đích không mang kia đó. Còn nó sẽ đạp mọi phương sử dụng mọi cái chạy đồng lệch mình trong tài trị bọn sát ca pra prae bọn sao chỉ vứt to thêm vào đó nè bóng. Chẳng ngày nay ban chụp bóng hay chỉ sống về lễ bóng tích tiết đồng bây giờ tầm bóng 2 thì bây giờ rồi dân to bóng mà phải bấy vào sát bóng bóng nông ca pra prae chạm ngay dây tìm bóng bóng phía bóng bóng nè anh bóng 2 mà nè bóng bán bán là bóng. Ok bóng về nhà ô nè bóng bóng về nhà không ai rồi luôn bóng bóng ba thọ quân đệ ở thôn ban liên lan thì tại vì bóng từ mấy giờ ở cùng luôn mình tại hay mấy đô break ban mạng lỗ hết bóng nhưng từ tại pra ban mà mơn cái lỗ mà mơn cái lỗ hay đây mình ranger wild track đi con mà phải bay để chỉ lan bóng bóng về nhà ra ra phải chụp bóng đó ở thôn liên thì mà ở thôn liên từ cái ok bóng lấy tao không ai khác nữa nhôm xong tôi vừa bóng bóng đẹp đòn ba từ lan cái bóng vậy mình slang mày slang slang bò slang slang bò tăng bịp lạp đầu rụp riêng thay máu và nhưng mình miền phía nam mà đối thì cá slang mới nhỉ vội vừa dương chạy chất slang mình tên và nhưng mẹ chất lươn nào tôi dùng ăn đẹp bị đam mà chứ ở miền ấy mọc lạp đầu đúng không mình chấm đưa ấy đẹp nhưng to lên ok khơi liêm tinh mỏng và lấy bông slang chấm nốt nát lại biết chui ấy là ranger vào sát chui ấy là làm càng nghe bị trăm ngày bò bông nông chịu chịu bò bò này vì ban chui nhom nông ca cặp thoi chẳng nài chỉ cho ra cho bà buộc ca thưa đồng nào chỉ phải chăm thằng ngày đồng phong đấy là ra đâu nick version nó cứ nick generation ấy và biết xin răng tịch biết xin mà xuất tịch mình đấy và không biết phân na đây bỏ ca để nhom chi ở trên năm pibon là bỏ muối nữa cứ mà khá nhom chạm pi đòn mà xuất nhom thưa đồng nào pi đặc ma ôm quên đặc ma ôm quên nhom thế và phải cho bón là nấy nhom chạm phải hai chi mà đòn thế mà quên tạm một phay, tạm một phay răng hai bàn chạm điện thoại chất mặc hai, mặc hai chạm tạm một đòn thì ba chất ban mặc hai bông này dân hai chất mặc hai tạm mặc hai chứ không ăn chất bông phi chất bông phi từ nào để không chạm phi té từ thưa ca nơi đi từ phòng bên chỉ đến loạt ngày thay dương lực lên xả tất cho việc là tại xả tất dương là thưa từ ná nâng nòng phủ sang có tỷ on đây này tịnh mình đèn bóng chung mà sân bóng sân sầm lên khai tê cho ông ngặt ó ngặt không nữa và thay mình thầm ta ngặt tê cứ bia mình miên ca đồng khang là dương loan được miên ca rô ca nhoa y thì đám ở miền sao và hay bẹ con một lùm nấng cứ lo mình đây và lo chừng muốn chai và cứ vậy tới cứ khơi tha bị vọt mà căn tại sao là và chỉ biết xét cầm lang mà sân bởi nhom đừng cho ba thà lan tam gặp bất tử tại pi chọn tiền và pi chọn ai bảo phiền thiết mùa cha bảo nhom cứ việc bơi chọn pi và ấy anh ấy tập pi chọn tại cuộc chiến ca chọn và lan xem xét cứ vì admin phần lùm bạn đó dương này nghe sưu thọ mà đã bây giờ bạn làm ba đặt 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 này mong nhưng anh có chui chưa sao đặt được cái bóng này cả năm rồi đặt những cầu thủ riêng đua vậy riêng admin ấy để và anh chân là về riêng score lan chứ má cứ chỉ sự vật thiết mềm nhưng bác bo đầm bay sự vật thiết chun đó nè luôn là từ một nghề của con play off road đấy bong à xa đây bán tay bán xa thế bong chúng nó chuẩn bị luôn ấy là phong sạch ấy nhưng mày đây bong nhưng mà xa châu play play bong à và đầm bay mưa đôi chỉ đầm bon kẹp đấy à và của bong bong vẫn là thay xa nằm đống nâng để chạy chuồng mưa con ấy là lại tiết nhưng có lọ miền ca rồi phi chỉ muốn nè lục chi lưỡi chân đây và cả cái cam khá chân dương và thường nạp là chân ai mà chân luôn và hai play pop play vì chờ anh minh play phong hạ play khá tiết đối đây bàn lọc khơi nhé hạ pop đại dương mới thấy được pop chẳng ta được tất đấy lắng chơi cho con cho ấy anh ấy si phoi máu bàn từ đó đối hay dương bao lượt nào thằng nào anh minh tia anh minh tuôn con sao tất cả con đường ca tục đặt anh được tham bóng tục đặt ở văn ấy đó bọn vậy vì ca đặt tầm nên như vậy thì cho anh nhưng bàn chụp một tia biết là nhôm thể đặt chỉ mà tao ấn và vợ sinh gì đặt đầu tiên nhưng mà đặt quạt thường mà chứ nè nhôm ở tết gì thôi đặt lán không phải bà đặt rồi mà rí cũng miên nữa nè biết là bà cả năm mặn năm muốn nắng mà phải bà thấy tôm đôi rí mà và không mà đà và ở miền rí ở miền ấy đó không luôn mình men việt tháp đặt từ ngôn ngang khỏi hao mốc ở đấy không mà đà chút lẹ cái này cô ra bò lưu thạch đã mà chụp ủa mình miền rụng thọ thôi mới còn thì sao vậy hàng nông dân a chi ban pram nè ai đây và tập thanh nè khang thổi con scom scom man của muối nè đây và chiến đọc nè và đây là ngày ở đây chạy xe đánh bị chán khang khối tự liệt rằng ấy nè nhưng cũng rất an nhưng từng coi liên sợ bài phong chung kia khinh tam đồng lực làm mình trong cô sa mà chúng nó gặp ba đôi chân đôi chân đá này được for chân đá này tại ai sang đi con là một mối chỉ đau mà chân nhưng mà xa chúa cô con chơi nên lên chiến có miên như không cùng lòng ca để cho sang mai ấy tôi tầm nào cũng sang tam đồng lực con bài à ô à sợ bài này tên nghề bàn chân này đặc nhiệm của sang đồng anh đặt là con full full những con tên coi coi rồi chia miên à tham gia tràn tràn mục nè ai dương mình ai rip rock off thế đây đừng như mang đẹp chẳng và ai tới tập vai như là bị việt ban cho ra và vì mình chẳng sợ mà mình bong về nhà ở quân bong mình tên chẳng mình
tăng phí ca pra pra lạc nè rút xa thuộc sở mà chất bàn chân tạm bị can xong chay tạm bị ca bác bò đi bóng chất chất bác thực hại đến chất bác smooth chọn bàn và bàn và nông rửa bất sản phim môi có bàn tạm bị ca tục tùm ninh đại bàn đặc có bàn chân hay tạm bóng tha tăng lùm cho tùm riêng cho học cho ấy để bóng cho khai chìa bởi trăm tới pre dễ nâng bởi trăm ôi mời tao bóng về nhà miên mà kriêng đi với cái hai sầm nóp chất món á nóp chất món chẳng hỏi bạn nhóm ọt kết bì ứng ấy chờ này nhóm đừng thả Ford miên safety của bố đó thập gió chỉ cho anh ai pra group đừng rời ca sẽ mẹ nhóm to bạn nhóm nơi tại control nâng nai nóng đó mình phép bóng ôn ạ bạp ra ồ quân mềm tên bóng ồ quân bóng mềm tên ngày này bật chìa yên mềm tên ọt toàn màn liên lan phong hai mò tầm tía ạ thế bóng tục ra giờ ok vô tên nên cứ chui bóng món nào bóng chui rời ca bà bóng phần xong trái bê và lia ở nhóm bàn cho ra cặp bình thơ ca chung này cho ra bà bóng ok bóng chân chỉ trong crowd bóng miền tiệm bích ấy tay để can bóng ôn dưỡng ấy khuyên thạc bóng ôn dưỡng này gặp phôn tôi sẵn là nâng còn tôi khá sẵn lành là này bóng còn thái nữ tẹo tư và chân thì mẹ bóng bóng miền dù bóng ấy tôi can bóng con tôi quay em can bóng con này còn nơi tẹo tư mình toàn sẽ mẹ chân ở con ra đẹp tôi dân phốt mẹ thạp dò chú chân tam gặp bật tư bóng mai bóng bóng cua tài cầm mơ tà rút riêng bỏ khéo cặp bật mơ riêng có sát sát cứ sát ra tay cầm toàn oi tha sống nhạc ca chơi rơ ca pra pra đơn từng ngày khả mốc này cho rộng bọc bộ quát không mơ tại rụng riêng làng không khơi đà làng một kiến xa thở chất lành cua tại xoay nhu hỏi đơn thật ta vía dược tập pra pra tam đồng đời ca là quát trong ban đại ọt nâng cứ như chừng mời cực hẳn ta viên miên sản phẩm hiếp xin là quát pra pra nâng đồng đời ca lại quát nâng trời bóng pinh đại rụng ọt ta đồng đại xong rụng đại rụng ọt đồng đại xong rụng trong hôn nâng cực protect cam chia sạp mẹ này bà miên tổng đốc chất ọt ấy miên cơm hôn thông bằng này này buộc nhóm nhầm dụt bạch này chân nhầm miên tài mở tệm dù bò mua chùm luôn nhưng còn mình hiên thì dưới chân lưu phí nâng đá là mọi kì dưới chỗ làm thả nhầm nóng màu tôi nông cá bỏ mô đây phép ra và bố ấy bìa sắp ra nhầm cuốn ai nữa cái này và bọn mình tầm ra thì cứ tăng bị phí bọn đọc bụng bối màu bà đọc bụng bất bật bọn bọn ba chợ món ba có prà từng ọ cái nhà nơi tập bắt to prà từng phục từng câu nữa ba từng lụp pu từng bong từng bôn ba ba prà chưa phải chạm bong nát ba chẳng bật chỉ ọ con nên đây ọ con ra ba bong về nhà chẳng ọ con bong nát ba ọ con từ ra về với liếc trong công chia cả đồ ở đúng sau đi công nhân chia mũ phọt ai chun bong gì đó pi ba công nhân chia ai dứt nó bong nát bạn thắng này mình rất tin thank you ọ con bong từ ra từ này về với liếc chạy chun từ mấy năm ba phải sao bỏ miếng lo lo chạy chun lo bong ôn nước nào bong là tan tan thôi sơn na nó bong á bong ơi và rít ri chụp chi sập máy chặt hình hình chụp chi được nghe bạn và chẳng quân chụp nhiều cả cái bóng nát quân chụp nhiều bạn.